chodzi ta muzyka? Pojawia się zawsze, gdy się waży miłosną miksturę. Nie ma sprawy. To dla Darwina. Czekaj, co ty wyprawiasz? Wiesz, tak będzie bardziej romantycznie, niż gdybym im wlał do szklanek, jakby nie patrzyli. Jestem w tobie zakochany, Terry! Ja też w tobie, Darwin! Ja nadal to widzę. Co to? Czyś ty tutaj oszalał? Założę się, że wypsikałeś tym dziurę w warstwie ozonowej. Chciałem tylko ładnie pachnieć na randce. Co? Chyba należy mi się drobne dzięki. Drobne dzięki. Słuchaj, tu jest nadal za dużo dezodorantu. Chyba należy mi się drobne dziękuję za twoją nową miłość. O czym znowu opowiadasz? Darwin, widziałem. Co widziałeś? Zdjęcie Terry. Ja i Kerry podaliśmy ci pomocną dłoń. Powiedzmy, że ta pomocna dłoń miała w sobie magię i groźną broń. Właśnie tak było. O, to wcale nie jest zdjęcie Terry, tylko Kerry. Z tym, że jej na zdjęciach nie widać. Co? Tak, kiedyś była dziewczyną moich marzeń. Wszystko jedno, muszę lecieć. Idę na spotkanie z nową miłością mojego życia. Kerry, Kerry, Kerry. Co jest? Daj mi delikatnie po łapie. Za co to było? Trochę jakby pokręciłem. Darwin nie zakochał się w Terry, tylko w tobie. Już mi dałaś po łapie, zemściłaś się! No i co teraz? Zamiast bawić się w swatów, trzeba pobawić się w rozbijaczy związków. Terry zaprosiła cię na wydarzenie. Wasz ślub? Wezmę udział. Co ja zrobiłem? Do czego to? Do czynu w afekcie. Jest zbyt idealna, żeby się nią nie dzielić. Wyglądasz dzisiaj jakoś inaczej. Jest cię teraz więcej do kochania. Terry, poznaj swojego przyszłego teścia. Przepraszam, nie gniewajcie się. Mleko się rozlało, ale w końcu pan je wydał. Nie za tamto, za to. Mogę mu mówić tato? Darwin, byłam u pielęgniarki. Mam na twarzy wysypkę. Skąd? Kogo jeszcze całowałeś? Rachel? Kerry? Gambola? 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 Tak mi przykro. Przepraszam.